Үтүө киэһэнэн, дьэ, Ньукуолун бырааһынньыгынан сайыммыт кэлбитинэн тиистиҥ эҕэрдэ буоллун. Баанньыктан киирэн баран бу хайаан даҕаны баттахпын маннык сын любой баттахпын уһуннахпына маннык Лео диэн бу баттах арыылара бааллар. Именно восстанавливающая, ночная уонна бу маннык спрей эмиэ баар үһү. Онтон билигин мин бу холобур бу ночная диэни билигин тутуннум. Баттахпар маннык сииктээх баттахха оһоттон биһэҕин ылаҥҥын уонна холобур бу спрей наһаа удобно үһү. Кини ыстаран биһэҕин. Аны кини маннык наһаа элбэх киһи ыйытааччы туох баттаҕын арыы курдук буолбат дуо диэн. Оннук буолбат сүөбээтик ууран хаалар. Били баттах короче эмиэ кини питаниеҕа наадыйар буоллаҕа дии. Онон наһаа үчүгдүк уматан кэбиһэр, ол оннугар баттаҕын наһаа үчүгэй кылабачыгас игин буолар. Уонна бу туох мэнээх ол баттах арыыта диэн буолбатах кини именно туох диэн буоллаҕа дии битэмииннээх баттах арыыта буолан диэнэн баттаҕын этэргэ дылы били битэмиин ыларыгар онно туһалыыр. Бу маннык баттах арыылара бу Алео диэн серия наһаа үчүгэй. Бу манныктары этэргэ дылы биирдэ маннык атылаһан кэбистэххинэ төһө баҕарар туттуоххутун сөп. Уонна биири кэпсиэм бу наһаа үчүгэй били спа туох баар дии Swedish спа диэн маннык туох баар сыалай Спа-салон, крема, скраба иһин барыта баар. Миэхэ холобур бу крема сылдьар Хаһан эрэ кэпсээбитим эмиэ. Почти, почти бүтэн эрэр. Көрүҥ бу. Кып-кыра ол түгэҕэр аҕаа бу. Түгэҕэ почти бүттэ. Бу где-то биир сыл курдук туһанным сөп. Банятанан киирэн баран наһаа үчүгэй маннык бу маннык крем ылаҥҥын оттон биһэҕин. Просто наһаа үчүгэй сыттаах уонна сыта диэн причем вообще тугун тириин наһаа үчүгэй туох буолар наһаа үчүгэй сымнаҕас нежный баа буолар уонна ото питательный була бу тирии эмиэ кини бу кисирэй кремин курдук кремҥэ наадыйар оннуттан нэдиэлэҕэ биирдэ иккитэ маннык тутуннахына вообще бэйэн тириин наһаа үчүгэй буолар сөп били сымнаҕас уонна гладкай уонна таҥара да үчүгэйэ Бирэн истэ маннык аттыгар киһи бэйэтин наһаа үчүгэйдик сананар. Онон бу маннык средстволары после бани туһанарга наһаа үчүгэйдэр. Рекомендую.